To Jesus. Ngicela simshayele izandla uProfethi uMasondo, Mfundisi uShusha, nabo bonke abafundisi abakhona uMamnondo, egameni leNkosi ngicela sibashayele izandla. I'm here to do declarations. Glory to God. Bengicela ukuthi ngisho ama declarations. Ngalendlela le engijwayele ngayo, Mfundisi Shila. Ngicela ungenzi, kodwa ngicela ukwasho ngalendlela. Ngiyabingelela bapopeti omama. The reason why ngibabingelela, I'm glad ukuthi ukhona uzongifakazela ngokuthi uNkulunkulu izwi lakhe uyalifakazela. Glory to God. Weza kule nyanga edlule enkonzweni la sikhonza khona. Amen. Waba part of abantu abangafakazi ukuthi le ekhulunywa la uNkulunkulu uyayikhuluma cishe emabandleni noma ey'ndaweni zikababa la imbewu yakhe isele khona, multiply khona. Amen. Kodwa nalizwe ngifuna nje ukulifunda from the book of Psalm 84 verse 5 to 7, ningafundi. Lithi izwi likaNkulunkulu, ubusisiwe umuntu omandla akhe akuwe. Amen. Abazindlela zakho ziseyinhliziyweni zabo. Amen. It blessed are those whose strength is in you, who set their hearts on pilgrimage, on the journey. Pilgrimage, it is a journey eye ithathwe abantu basuke kule ndawo abajwayele ukuhlala kuyo baye kuleyo ndawo leyo. Mhlambe mangenza example, siye sihambe siye emuseum siyobheka umlando walapho. That's a pilgrimage. Amen. It's a journey. Amen. So la lithi izwi likaNkulunkulu, babusisiwe ke those whose strength is in him. Glory to Jesus. Bese uthi verse 6, bedabula esigodini iBhakha. Amen. Badlula in the valley of Baca. The valley of Baca is a place of weeping. The valley of Baca indawo la sivumeleke khona ukuthi sikhale, indawo la sivumeleke khona ukuthi sisho ukuthi sibuzwile ubuhlungu. Valley of Baca isigodi la khona si uNkulunkulu avumela ukuthi sitinyeleke. Amen. Kodwa okungibusisayo lapho, lithi ngoba babedabula kulesigodi, akuhlalwa kulesigodi okuthiwa yiBhakha. Glory to Jesus. Kwakukhona la bebeqonde khona, kodwa indlela yayiqala la eBhakha, ngoba bebengakwazi ukuthi bavelele entabeni yeSiyoni. Lalithi izwi likaNkulunkulu, on Mount Zion there shall be deliverance. Amen. So the valley of Baca, it's a place where we are stung, la sitinyelwa khona izinto bese siyavumeleka ukuthi sikhale, sisho ukuthi sikuzwile ubuhlungu. Bese lithi izwi likaNkulunkulu, mawuyifunda up until lamavesi engiwashilo, ukuthi bakhala, Mamnondo, bakhala, bakhala, iy'nyembezi zabo zaze zaguquka. Glory to Jesus. Zavula imithombo kuso isigodi saseBhakha. Glory to Jesus. Kwakuneyindlela, ngoba kwakunabantu abake badlula before them, and babedlula batinyeleka nabo, bakhala, iy'nyembezi zabo zasala lapho, kodwa indlela yayithi, destination, we shall appear on Mount Zion, because Mount Zion is a place of deliverance. Glory to Jesus. Mount Zion indawo la kuyotreatwa khona the swelling after the skin. Ila kuyoshintshwa khona amabhandishi after ulimele eBhakha. Kodwa the secret, uyavumeleka ukukhala khona, kodwa singakhali njengabantu abanganalo ithemba. Amen. Amen. Glory to Jesus. Uverse 7 uthi baqhubeka emandleni. Baze. Baze babonakala phambi kukaNkulunkulu eZiyoni. Awukwazi ukubonakala unokutingeleka kanti ngabe udile nakho eBhaka. Glory to Jesus. Amen. On Mount Zion there shall be deliverance. Glory to Jesus. Ngiyafuna ukugcizelela nami ukuthi imessage eshiwo umprofethi obekade khona 2 days ago ukuthi the glory of this temple shall be more glorious than the previous one. Glory to Jesus. Maye kusho mina ngeke ngambonga uNkulunkulu. Hence I quoted ubaba ukuthi washo nayithi la sikhonza khona. I remember the specific date. It was on the 24th of August. Ukuthi the glory beyikhona yethempeli elidlulile, it will be more glorious ukudlula lenkazimulo edlulile. Glory to Jesus. So masingavumeli isimo, glory to Jesus, masingavumeli ubuhlungu, glory to God, ngoba sihlangene la to celebrate. Abazange baze bathi invitation to mourn, they said to celebrate. Glory to God. I remember, ngiyacabanga ukuthi we can all attest ukuthi bekuthi noma thina sidlula kumabhakha ethu, uthi uyamtshela ubaba yonke into azoyisho, bekazothi all is well, vele kulunge konke. Amen. So besikubona ngaye noma ubone ukuthi engathi isimo siyana, kodwa all is well, umbone ephila. Glory to God. Ngoba when we say all is well, sisuke singasho ngoba vele konke sekulungile, kodwa it is a militant language. Glory to Jesus. Because we always fight from a place, glory to Jesus, of victory. Do not fight for victory, fight from the place of victory. Glory to Jesus. Amen. So all is well. Glory to God. Bengicela nje ukuthi sisukume bese siyasho lamazwi emuva kwami. For the Bible says in the book of Job 22:28, if you declare a thing, a thing will be established. Glory to Jesus. Amen. But I want to say that also the book of Philippians 4 verse 6, the Bible says, "Do not be anxious about anything, but in everything, by prayer, by supplication, with thanksgiving, let your requests be made known unto God." Amen. Glory to Jesus. So now I'm standing here, I'm going to say ngespeech just like my father, all is well. Glory to Jesus. Ngisho ngespeech, all is well. Glory to Jesus. All is well. Hallelujah. Glory to Jesus. You know why I'm saying that? Ushilo uNkulunkulu ukuthi uhlobo lolu olubiziwe noma lishayelwe sipholela endleleni. Amen. Siwuhlobo olupholela endleleni. Glory to God. You may be grieving, but siwuhlobo olupholela endleleni. Therefore give thanks always. Glory to Jesus. Because thanksgiving is a language of faith. Amen. Thanksgiving is a language of faith. It is what puts action behind your faith. All is well.